Бэмышӏэу слъэгъугъэх сэ, сакӏэхьан слъэкӏыгъэп. Ау сэ сятэ къысиӏуагъ, къыпшӏошӏыгъэр ныӏэп. Къэубытынхэ плъэкӏырэп, лъэужи къамыгъан. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Протез. Симка, мо къакӏо, сэ мышъэ цӏыкӏу къэзгъотыгъ. Симка! Сыд мышъэ цӏыкӏуа джыри? Джа къэошӏэжьа Тимэ Къудим къыӏотэгъагъ. Ар иныбджэгъу дэгъумэ ащыщыгъ. Тэ джыри ныбджэгъу къытфэхъуным ыпэкӏэ. Зэкӏэ тэгъэгъан. Кӏо джары, мышъэ цӏыкӏур ӏэпызи джэхашъом тефагъ, патхъыгъ мышъэ цӏыкӏум ылъапи. Тэрэп ар пызытхъыгъэр, ащ ылъапэ щытыгъ ащ фэдэу ыпэкӏи. Къызгурыӏуагъ зэкӏэ, къэлъэгъорэ зэпыкӏыгъ. А, тэгъэшӏыжь мары, Димэ Къудим гушӏощт. Хьау, ар аркъодые хъущтэп. Ищыкӏагъ протез. Шъуӏэхэмрэ шъулъакъохэмрэ якъупшъхьэхэр ыкӏи зэрытыпӏэхэр пытэх. Шъутефагъэми шъулъакъо е шъуӏэ зэпыкӏыгъэми ар щынагъоп. Зэпыкӏыгъэр къупшъхьэхэр зэпыкӏэжьыщтых ыкӏи ащ шъурыкӏон шъулъэкӏыщт. Ау загъорэ къупшъхьэхэмрэ зэрытыпӏэхэмрэ зэпыкӏхэу бгъэхъужьын зэпыбгъэкӏыжьын умылъэкӏынэу мэхъу. Джащыгъум ахэр зэблэпхъунхэ фае ӏэрышӏ пкъыгъо горэкӏэ, протезкӏэ. Протезкӏэ зэблэпхъун плъэкӏыщтыр къупшъхьэ закъохэр арэп, ылъакъуи зэрэщытэу зэблэпхъунхэ плъэкӏыщт. Адэ тэдэ къитхыщта тэ протезыр? Профессорэу Чудаковыр къыддеӏэщт. Шъыпкъэ! ӏэпыӏэгъу псынкӏ! Уимафэ шӏу, Ген Евгеньевич! А, шъора цӏыфым иныбджэгъухэр? Сэлам шъосэхы. Уимафэ шӏу. Ген Евгеньевич, тэ протез тищыкӏагъ. Зэпыкӏыгъэ горэ шъуиӏа? Хьау, тэрэп зиӏэр, мышъэ цӏыкӏум ылъакъо зэпыкӏыгъ. Хэт пӏуагъ? Ар Димэ Къудим иныбджэгъужъ. А, къызгурыӏуагъ. Протезкӏэ зэблэпхъун плъэкӏыщтыр ӏэ лъакъо къодыехэр ары. Бэрэ цэу ӏуачыгъэм ычӏыпӏэкӏэ жэкӏоцӏым ӏэрышӏэ цэхэр дагъэуцох, ари протез. Ау етӏани мэхъу цӏыфым ынэхэм зэралъэгъурэм къыщыкӏэу, дэеу алъэгъоу, сыда пӏомэ нэкур къэушӏоркъы. Мыщ дэжьым протезым ишӏуагъэ къэкӏощт, ӏэрышӏэ узыпхырыплъырэ нэку къаргъу. Зэрэзэхэпхырэр нахь дэгъу пшӏын плъэкӏыщт протезым ишӏуагъэкӏэ. Тхьакӏумхэм арагъэуцох ӏэмэ-псымэ цӏыкӏухэр къаӏорэр рызэхэпхынэу. Кӏо сыд тхьакӏумхэр, гоу узырэм еӏэзэнхэу загъэсагъ, гум щыщ ӏахьэу лэжьагъэр протезкӏэ зэблахъузэ. Ары, протезыр зыфэдэ къэмыхъугъэ къэугупшысыгъэшху. Ар цӏыфым щыӏэкӏэ тэрэз иӏэнымкӏэ ӏэпыӏэгъушӏу. Профессор, пфэгъэхъущта? Теплъын. Мары, штэжьы. Инэу тхьауегъэпсэу, Гений Евгеньевич. Зыгорэм шъуфае хъумэ къашъуӏо. Прибори, механизми, ӏофшӏэныр тэ къытфахь. Техникэу къутагъэм лъыплъэныр боу тикӏас. Щэджагъом е чэщныкъом тэ ахэм тафэсакъ. Етӏэнэ ӏэпыӏэгъур тэ мыхэмкӏэ тысакъ. Омэчъый, тырыжь, осыжь ар шӏыжь. ӏофшӏэныр щыӏ, тырыжь, тэ мыщ тыщыӏ. Джы Дим Димыч иныбджэгъужъыр кӏэпсыбзэм фэдэу хъужьыщт. Симка, адэ джы Димэ Къудим иныбджэгъу ыгъотыжьыгъэмэ, тэ къытфэежьыщтыба? Зэкӏэхэми сэлам. Сэлам. Мыдэ мыр, симышъэ цӏыкӏу, ар шъо къэжъугъотыжьыгъа? Пшӏыжьыгъэкӏи. О, тхьашъуегъэпсэу. Ары, пкӏэнчъэу Дидус къыӏорэп, ныбджэгъужъыр ныбджэгъукӏитӏум анахь дэгъу. Хэта о зыфапӏорэр? Мышъэ цӏыкӏу ыкӏи... Ыкӏи тэры. Нолик, сыд пӏорэр? Шъо шъуфиксикхи, шъоры сэ анахь, анахь ин дэдэу шӏу слъэгъурэр, синыбджэгъухэр. Тырищ! Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф тишъэф.